tau ja parentai. Nah, jadi seumpama ini bukti ini saja ini, contoh saja ini. Umpama engka pemilihan kepala desa, dua calon maju. Ya. Perumpamaan ya. Umpama ko ampotta e. Umpama pemilihan kepala desa ya. Perumpamaan mi, ya segi perumpamaan, do di pengewangi. Umpama, ya toh? Umpama megangngi to majae siba dibandingkan to makessingnge, engka dua calon umpama seddi makessing seddi maja, ternyata ku kampotta e megangngi to majae umpama kira-kira iya tega menre. To makessingnge atau to majae? To majae. Ya, makkoro, Pak. Nasaba itu to majae itu napuji matu ku tu padanna to maja parentai. Aga passabareng nasaba magampang pakedo anu maja. Ya. Ya, engka bekingi, engka dukungi to, kan seperti itu. Sebaliknya juga, narekko umpama kampotta e megangngi to kessingnge daripada to majae, maka pasti ketika ada pemilihan itu, ada orang baik, ada orang yang tidak baik, pasti yang menang itu orang yang baik. Nasaba itu to kessingnge napuji matu narekko to kessing parentai. Ya. Jadi makkekkoe umpama engka to nasala-salanni pemerintah, de weddingngi sala-sala pemerintah sininna tau dukung ke hadir. Nasaba iyaro to mapparentai anak to mato. Di? Ya, iyaro menteri-menteri anak to mato tu, Budi. To mato ke, to mato kan bodi donor. To mato, anak orang juga. Ya, anak orang juga. Ya. Jadi itu pemimpin berasal dari masyarakat. Jadi kalau di masyarakat itu banyak orang baik, maka cepat atau lambat pasti akan terpilih atau naik orang-orang yang baik.